Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Da dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen mai na 11 kei na 12 na veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka kei na Vakarauwai ena veimacawa. Da vakavinavinakataka ni na vanua cava eda sema tiko mai kina na mataka nikua, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na Facebook se na Mai TV. Da veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Duidui ni veivanua eda sema mai kina, da vakaraitaka tiko na mataka nikua, se mai vanua tani, veikidavaki tiko yani na yaca talei, na yaca ni bula, Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko na mataka nikua na veivakarautaki, na kena vakadonui tiko, soli tiko vei keda na vakadonui mai vei iratou na vakalesilesi liu ni Mai TV. Mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, na director, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me soli vei keda dua na aua oqo me da veimasulaki raraba tiko yani kina. Da vakavinavinakataka tale ga na mataka nikua na nodratou bula na dauniveiqaravi, ratou tiko na mataka nikua na Mai TV studio, na kena cuqeni, na kena tokoni tiko, na kena qaravi tiko na program oqo ka sa namaki, vakadede tiko mai na veivanua eso, wili kina mai vavalagi ena mataka ni siga talei nikua. Vakavinavinakataki tale ga ni da veikidavaki tiko ena mataka nikua na veiyasana duidui na noda vanua oqo lomani o Viti, na vanua vaka tale ga kina na isoqosoqo lotu vaKarisito kei na noda matanitu e veiliutaki tiko na mataka nikua. Veikidavaki raraba tiko yani kei na vanua, na veiliutaki, na matanitu e tolu vakavanua. Vei kemuni saka na turaga bale, marama bale ko ni sa kacivi mo ni veiliutaki tiko na matanitu e tolu vakavanua na noda vanua. Vaka tale ga kina na yasana 14, vei keda kece na kena veiliutaki, na veitikina e 195, vaka tale ga kina na 1193 na veikorokoro. Na kena veiliutaki raraba. Sega ni guilecavi na yavusa, veiyavusa kece sara na 300 na yanuyanu eda kovuti kece tiko kina ena mataka nikua. Veikidavaki raraba tiko yani, vakavinavinakataki tale tiko ga yani na kena dau namaki tiko mai na porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen. Vei keda mai vanua tani, mai na vanua levu Amerika, ena mataka nikua, e Viti, kei na nomuni gauna mai keri, sa tauri na gauna oqo me vakavinavinakataki na nomuni dau login tale tiko ga mai kei na namaki tiko mai na porokaramu na Miracles Do Happen. Vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakakina mai Europe raraba, mai Jamani, mai Varanise, vaka tale ga kina mai Igiladi raraba, Scotland, Ireland, kei tale ga kina mai Welesi. Ni vakabula tiko yani, vakayadra tiko yani Viti na mataka nikua kei na nomuni gauna mai keri, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tale tiko ga na bula ni veikidavaki, da rawa ni veikidavaki tale tiko ga na vanua levu Esia, vanua levu na Arapea, vei kemuni na luve i Viti, ni sa lai vakalesilesi se ni veiqaravi tu ena veivanua vakaArapea. Sega ni guilecavi kina mai na Golan Heights, na vanua levu Sinai, na veivanua tikivi, veitikivi da sa lai veiqaravi tiko kina vakacakacaka se lakolako vakavuli, ni sa kidavaki tiko na yaca talei, na yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito. Vaka tale ga kina vei keda da login tiko mai na mataka nikua, vakavinavinakataki ni da veikidavaki tiko, ka da sa sureti ke meda qiri tiko mai, rawa ni da qiri mai na landline e rua, 3317198 se 3317199. Rawa tale ga ni da qiri mai se da text mai na italevoni veikauyaki na Vodafone na 9274877 se na Digicel, vaka tale ga kina na Digicel na 7243909. Sa dau tu vakarau na dauniveiqaravi me da na veimasulaki vata ena vakabauta. Vei keda tale ga da vakarorogo mai na mataka nikua, da kakua soti ni leqataka kevaka eda qiri mai se da text tiko mai, da sureti ga me da qiri mai na naba ni talevoni kei na gauna cava ga. Na vuna oqo baleta o ratou na dauniveiqaravi, na italatala qase, sa ratou tu vakarau ena throne room se na rumu ni veimasulaki. Kena ibalebale sa dolavi raraba tu me da qiri mai na gauna cava ga eda via qiri mai kina. Da sa na sega ni waraka na 11 kei na 12. Qo mai na mataka na 7 na kaloko ki na 5 na kaloko na yakavi. Rawa ni da qiri mai na gagadre cava ga eda gadreva se da text-taka mai noda gagadre me da masulaki ena gauna cava ga mai na 7 ki na 5 na kaloko mai na Moniti me yacova sara tiko na Vakarauwai. Sa tiko tale ga vata kei keda na mataka nikua rau na itokani, ra da na mai veitokani vata tiko na veimasulaki na mataka ni siga tale nikua. Da vakavinavinakataka kina na Kalou na nona veivakarautaki na mataka ni siga tale nikua. Greetings to all our viewers on Facebook and Mai TV this morning. In the name of our Lord Jesus Christ, to this program, Miracles Do Happen. We are so thankful this morning, and we thank the Holy Spirit for the knowledge and the wisdom that allows miracles to happen this morning through this program. And we thank you for logging in this morning as well. We take this time to also thank the management of Mai TV for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. The CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and also the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, as we mentioned this morning. Not forgetting the hardworking team at Mai TV studio, we also would like to thank them this morning for in ensuring that you all have the opportunity to be heard and be healed in the name of Jesus Christ. So from wherever you are tuning in this morning, to start off our program this morning, I have in studio your prayer team, Associate Senior Pastor Kufefe and also Associate Senior Pastor Volau, who will be praying over your prayer requests through text and phone messages this morning. From wherever you're tuning in, we will first of all pray for the vanua and then the government, not forgetting the Christian denomination, the different Christian denomination in Fiji, before we take calls and text messages this morning. Talatala Qase. Masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, Jiova na Kalou cecere, na Jiova na Kalou mo ni dokai. Jiova na Kalou mo ni rokovi tiko na mataka nikua. Keitou dabe vakaveitacini na mataka nikua, la rokovi kemuni ka dokai kemuni. Ka cabora na vanua ko Viti ki vei kemuni. Cabora na yasana e 14 na noda vanua ki vei kemuni. Haleluya na mataka nikua. Haleluya na veiliutaki na veiyasana kece oqo Turaga Kalou. Ni tuvatuva ka na noda dui bula yakavi nikua. Ni veivakasalataki, ni vakatulewa na noda dui bula na mataka nikua Turaga Kalou. Mera liutaki, mera karoni, mera taqomaki mai vei kemuni na mataka nikua. Turaga Jisu Karisito. Masulaka vei kemuni Turaga Kalou na yasana, na matanitu vanua e tolu ena vanua ko Viti na mataka nikua. Matanitu vanua ko Burebasaga, o Kubuna kei Tovata na mataka nikua. Era na veiliutaki kina na mataka nikua. Era turaga bale, marama bale na yakavi nikua. Haleluya, ni tuva na nodra dui bula na mataka nikua. Tiko vata kei ira, sala vata kei ira na mataka nikua. Solia vei ira na vuku, vakasama, kila ka na lotu mai vei kemuni ena mataka vinaka sara nikua, Turaga Jisu. Sa masulaka vei kemuni Turaga Kalou na mataka nikua. Na 195 na tikina na yakavi nikua, mataka nikua Turaga Kalou. Haleluya, veiyasai Viti na mataka nikua. Sa levu na nodra bula ki vei kemuni. Era na veiliutaki na veitikina e dua oqo ki vei kemuni. Ni veivakasalataki, ni vakatulewa na nodra dui bula na mataka nikua. Ubia na nomuni dra talei na mataka nikua, Turaga Jisu Karisito. Nodra dui bula, nodra dui matavuvale. Me sotavi na nodra gagadre na mataka nikua, Turaga Jisu Karisito. Na veikorokoro, 1193 na koro ki vei kemuni na mataka nikua. Haleluya, veiyasai Viti, veiyasai Viti na mataka nikua. Era na veiliutaki na veikorokoro na mataka nikua. Na veiyavusa, veikorokoro na mataka nikua. Ni tuvatuva ka na nodra dui bula na mataka nikua. Veivakasalataki, veisotavi na nodra gagadre na mataka nikua. Turaga Jisu Karisito, haleluya, sa cabora na nodra dui bula ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua, Turaga Kalou. Haleluya, sa cabora na veidelana, na veibuca na mataka nikua. Haleluya. Cavura ka laivi na yalo sini vakalomani na mataka nikua. Ni teki na yalo veiduavata, haleluya, cakacaka vata, haleluya, ni sala vata kei kemuni na mataka nikua, Turaga Kalou. Haleluya, because unity commands blessings. Ena mataka nikua na veikorokoro e dua na mataka nikua. Sa levu cabora ki na vanua ko Viti. Na vanua, na vanua ni yaka, Turaga Kalou. Na vanua, na vanua, na vanua. Me vakarorogo kina nomuni vosa na mataka nikua. Haleluya, ni tuvatuva ka na vanua na mataka nikua. Me qai vakalesuya tu vei kemuni na cecere, na lailai, dokai, na rokovi, na vakavinavinaka na mataka nikua. Masu ni vakabauta, ni tale dua na yaca. Yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, Jisu, haleluya. Lagi na Kalou levu, na Kalou qaqa. Turaga, o kemuni e nomuni na lewa na Kalou na siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, keitou vakavinavinaka Turaga. Ni rawa ni soli tu e dua na tiki ni gauna Turaga me keitou mai cabora yani kina Turaga na vanua me vaka ni sa cabori oti tiko. Ia Turaga na matanitu na Kalou sa cabori yani vei kemuni. Ia kaya na dina nomuni vosa na Kalou na siga levu vinaka ni siga nidai. Na Same 33 na kena tikina e 2. Sa kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova. Kei na mataqali sa digitaka ko koya me nona ivotavota Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga nidai. Turaga na bula vakaveiliutaki, peresitedi, na matavuvale Turaga, na kena liutaki na matanitu. Au sa cabora vei kemuni Turaga Tamaqu, ena siga levu vinaka ni siga nidai. Turaga o kemuni o ni kaciva na bula, kemuni na Kalou ni vakadabera na bula e kea na Kalou. Ia na bula ena Kalou, sega tale dua na vanua keimami sa laveta kina. Keimami sa laiva ga vei kemuni Turaga, o kemuni ga mo ni na qai takoso, ni qai veisotavi, ni qai vakarautaki Turaga Tamaqu. Kemuni ga o ni kila na yalo ya Turaga, baleta na dina nomuni vosa e kaya. Na yalo ni qase, na yalo ni gone Turaga, e tu ga e qatikati e ligamuni Turaga. Ia ni qai takosova na bula ya Turaga, ena dua na gauna. Ena vakila koya Turaga, kevaka ena vinakata me vinaka na matanitu, kevaka e vinakata me vinaka na veiliutaki na Kalou, ia na bula me vakarautaki ga vei kemuni. Ena siga levu vinaka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na nona bula Turaga na Prime Minister, nona matavuvale. vuvale Turaga, Tamaqu, ena siga levu vinaka ni siga edaidai, na kena liutaki tale tu ga na vanua Turaga. Sa cabora vei kemuni Turaga na nona bula Turaga Tamaqu. Ena yaco tale ga na gauna Turaga, ena vakila tale ga o koya Turaga na ilavo na Kalou, emeni, haleluya, ena sega ni kauta mai na veivakatorocaketaki Turaga. Turaga na bula me vakararavitaki ga vei kemuni Turaga, me ratou na qai sarava, me ratou na qai raica na veika kemuni vakarautaka tu na Kalou ena matanitu vinaka oqo Turaga, ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Sega ni guilecavi ira Turaga na 12 na ministers Turaga, era digitaki tu Turaga me ra vakatorocaketaka Turaga, se me ra qarava Turaga na veitabana duidui na Kalou era veiqaravi kina Turaga, ena kena vakatorocaketaki Turaga na bula ni matanitu Turaga. Ena qai vukea na nodra bula Turaga. Tamaqu, na vuku, na vuku sa mai vei kemuni Turaga, me na sobuti sobu ki na nodra bula Turaga na veiliutaki vinaka, na veiliutaki maqosa, me ra qaravi vinaka kina Turaga na duidui tabana Turaga era veiliutaki kina Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Era kena assistant ministers Turaga, le ciwa na Kalou, ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Au sa cabora tale ga na nodra bula vei kemuni Turaga, na bula ni cakacaka vata Turaga, na bula ni duavata Turaga, na bula ni veilomani, na bula ni veirogorogoci Turaga, me ra qaravi vinaka kina Turaga na itavi ko ni kaciva kina nodra bula ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Turaga, ni qai vakamalumalumutaka Turaga na kica ni tevoro Turaga, na bula ni veiliutaki ena gaunisala e sega ni dodonu, sega ni savasava Turaga. Kemuni ga o ni kila Turaga ena siga levu nikua. Ia au sa masu ena kaukaua mana ni yacamuni Turaga, na yalo ya Turaga ni qai cavuraka, ni qai talaraka, ni qai basuraka ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecavi iratou na opposition Turaga ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Au sa cabora vei kemuni Turaga Tamaqu na ka era dau veitalanoataka loma ni palimedi Turaga, ena yaco na gauna ke dua na ka me ra na veitalanoataka, me ta kaya na dina nomuni vosa, dua ga na yaca e soli mai lomalagi cake, vuravura me rawa kina bula, na yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena yaco na gauna ena loma ni palimedi Turaga ena veitalanoataki kina, ke dua na iwali ni leqa na Kalou me walia na leqa ni matanitu, sa na kemuni ga na Gone Turaga o Jisu Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga nikua Turaga, vei ira na permanent secretaries na Kalou, era le 21 Turaga. Sa cabora vei kemuni Turaga ena siga levu vinaka ni siga edaidai Turaga. Veitabana duidui na Kalou era veiqaravi kina, au sa masulaka na nodra bula vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga edaidai Turaga. Na essential service na Kalou, o ratou na tabana ni mataivalu Turaga, na tabana ni ovisa, o ratou na tabana ni medical na Kalou, haleluya, ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Vakatale kina o ratou na fire Turaga Tamaqu. Sega ni guilecavi kina Turaga na veikabani na Kalou, na tabana ni wai, na tabana ni livaliva Turaga, kemuni ga o ni kila Turaga, na tabana ni qoliqoli Turaga, na tabana ni teitei Turaga, na kena sagai me vakatorocaketaki Turaga na bula ni veiqaravi ena loma ni matanitu Turaga. Ia Turaga, na dina nomuni vosa e kaya, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale koya sa tara na Kalou. Turaga, ni gauna ni yali kina Turaga, Turaga, ena yara kasakasa na bula ni veiqaravi Turaga, ena sega ni taucoko na Kalou ena siga levu. Ia koya Turaga, keitou sa cabora kina na bula ni matanitu, ka keitou vakavinavinaka kina ni o kemuni na nodra Kalou na veitamata kece ga. E doli beka na ka e dredre vei kemuni Turaga. Turaga, na ka e dredre vei kemuni na tamata Turaga, rawarawa taudua ga vei kemuni. Ena siga levu vinaka ni siga. O, vinaka vakalevu Turaga na bula ni matanitu vinaka oqo Turaga. Vei ira na kabani Turaga Tamaqu, Tamaqu, vei ira na kena veiqaravi Turaga, tekivu mai cake me yaco sara i ra na Kalou, kemuni ga o ni kila. Ia au sa masulaka tu ga na bula vei kemuni Turaga ena siga levu vinaka ni siga. Turaga, na yaco na gauna Turaga ena vakavotukana Turaga na nomuni veisotavi, nomuni vakarautaki, ni na vinaka na matanitu Turaga, ena taucoko na bula ni veiqaravi, baleta ni sa vakararavitaki ga na bula vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga. O, vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa ciqoma Turaga na veiliutaki vinaka. Keimami sa ciqoma Turaga na veiliutaki ena sautu, na saulagilagi Turaga. Keitou sa ciqoma Turaga Tamaqu ni na kau laivi Turaga na veiyalo e sega ni vaka na lomamuni Turaga, na veiliutaki ena butobuto Turaga, na bula ni corruption Turaga, kemuni ga o ni kila. Ia Turaga, ni qai takosova Turaga, ni qai vakarusa ena kaukaua mana ni yaca i Jisu ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Turaga, ena taucoko na bula ni matanitu Turaga, ni na vakararavitaki ga na bula vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga edaidai. O, keitou sa ciqoma na saini masu ena vuku ni matanitu o Viti Turaga ena siga levu nikua. Ia me na rokovi, me na laveti, vosa vinakataki tu ga kina yacamuni, ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula e dua bau ga. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua, keimami sega ni oca na vakavinavinaka tiko vei kemuni. Keimami masu tiko ga vakaoqo vei kemuni, ni keimami kila ni keimami vinaka, vu duadua ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu kei na cabori tiko na vanua lomani oqo o Viti, na kena vanua, na veiliutaki vakavanua. Keimami gadreva Turaga me dua na vanua sautu, vanua vinaka, vanua e vakarokorokotaki na yacamuni, na vanua oqo o Viti, na vanua ko ni solia na Kalou, e sega tale ni rua. Kemuni, kemuni vakavuna na veika kece ga. Keimami sa vakavinavinaka kina na Kalou na mataka ni siga tale nikua. Kaya tiko na nomuni vosa, that God created the heavens and the earth in the beginning. In the beginning, God created the heavens and the earth. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veibuli taumada, na nomuni inaki mo ni bulia na lomalagi, na nomuni inaki mo ni bulia na vuravura. Kaya na nomuni vosa, nomuni butubutu tiko o vuravura. Keimami bula voli kina na Kalou. Sa vakayabaki mai qo, keimami dabe na generation of the now. Keimami masulaka tiko na vanua lomani qo o Viti me vinaka. Turaga, na vinaka e vu duadua mai vei kemuni. Taucoko ni bula Turaga, na nomuni vosa Turaga, keimami sa vakavinavinakataka na mataka nikua. Na instruction ko ni biuta tu na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina na Kalou ni keimami tagici kemuni. Keimami vakanananutaka tiko na yavu dei qo, na platform qo, na nomuni vosa na Kalou. Ena mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Keimami sa cabora vei kemuni na vanua. Vinaka vakalevu na veisau vinaka kei na veiliutaki vakavanua kei na lewe ni vanua. O na veisaqata ni bula Turaga. Keimami masulaka vei kemuni na veiliutaki vakamatanitu Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veika ko ni sa raica tu mai Turaga, na veisiga kei na veibogi. Vaka e vakayacori, na veika sa vakayacori oti. So na vakacalaka e yaco na veigauna sa oti. Keimami lako mai vei kemuni, keimami kila ni kemuni e duadua ga, sega tale ni rua, kemuni ga na vu ni tucake tale kei na bula. Vinaka vakalevu Turaga, keimami dau vakatutusa, keimami vakabauta na dina ni nomuni vosa. Ni keimami vakatutusa, ko ni Kalou yalodina, yalololoma, mo ni bokoca neimami ivalavala ca, vakasavasavataki keimami veika kece ga e sega ni dodonu. Vinaka vakalevu Turaga, na yacamuni Jisu duadua ga e rawata ya. Ena mataka ni siga tale nikua, keimami sa yalodei ni keimami malumalumu, keimami kila ni tiko neimami vurevure ni kaukauwa ka sega vakadua ni vakaicavacava. O Turaga, e nomuni na lomalagi, e nomuni na vuravura. Keimami vakarokorokotaki kemuni na mataka ni siga tale nikua. Masulaka vei kemuni na yawa oqo na isoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu na kena ulu ni veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga na isoqosoqo lotu duidui, ira na lewe ni vavakoso. Cabori vei kemuni na mataka nikua na kena veiliutaki. Qase levu, na peresitedi, na bisopi, na italatala qase, Turaga, na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Keimami vakabauta na Kalou ni kemuni ko ni vakatara me yaco kina na lomamuni na veigaunisala duidui ko ni vinakata na Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na qase levu ni soqosoqo lotu na Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu na bisopi ni lotu Katolika e Viti kei Rotuma Turaga, ena mataka nikua. O vinaka vakalevu Turaga na lotu i Kavitu, na kena qase levu. O Turaga e Viti na gauna edaidai kei na veivanua tale eso. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki na CMFI na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na AOG, na kena veiliutaki, na bula ni qase levu. Na All Nation Turaga. Keimami cabora vei kemuni na bula ni qase levu kei na veitarataravi ni veiliutaki. O na Church of God, vaka tale ga kina na Kingdom Turaga. Ena mataka nikua, masulaki na nodratou bula, na bula ni veiliutaki na isoqosoqo lotu e rua oqo tu, na Salvation Army, na United Pentecostal Turaga, na EGOFI, na AFI. O Turaga, so tale beka na denomination, na isoqosoqo lotu e sega ni cavuti vei kemuni na mataka nikua. Keimami sa masulaka raraba vei kemuni. Keimami masu na Kalou ni dua ga na ulu ni veiliutaki. Dua ga na ulu ni soqosoqo lotu, o kemuni duadua ga. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou nodra bula kece sara era veiliutaki. Turaga, me ra vakayalomatuataki, me ra vakataudeitaki na mataka nikua Turaga. Ni vinaka ni lakolako ko ni veikacivi kina na nodra bula Turaga. O, e tiko ga vei kemuni. Kemuni ko ni veikacivi. Keimami vakabauta ni kemuni ko ni veikacivi na ulu ni veiliutaki kece oqo me caka rawa kina na lomamuni. Na lomamuni Turaga me keimami vinaka ga. O, sega ni keimami ca, kei na inuinui vinaka na veigauna se bera mai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, keimami sa masulaka kina vei kemuni na nodra bula kece sara na italatala, na italatala qase, na veiwasewase, na tuirara, na ivakatawa, na veivanua eso ra sa vakadaberi ko ni kacivi ira kina na Kalou me ra dau veiqaravi. O, nikua me lako yani me na duidui Turaga na nomuni veivakarautaki na nodra bula Turaga na mataka nikua. O, me ra tuberi, me ra vakataudeitaki, me ra focus tiko na Kalou ki na kaci vakayalo, na kena toroi cake na neimami ituvaki ni bula vakayalo Turaga na mataka nikua. Sa levu na ka e caka na veivakatoroicaketaki vakayago Turaga, malumalumu tiko baleta ni sega ni taucoko tu na bula vakayalo Turaga na mataka nikua. Me sa nanuma kina na bula ni soqosoqo lotu, na kena ulu ni veiliutaki, na kena effectiveness na Kalou. Keimami cabora vei kemuni na mataka nikua Turaga. O Turaga, me ra tamata vakasaqarai kemuni. Na ilesilesi cava ga Turaga, o ira na veiliutaki tu me ra tamata dau vakasaqarai kemuni. Na lolo, na masu, ke lailai Turaga ni vakalevutaki, ni uqeti ira me ra tamata dau vakasaqarai kemuni na lolo kei na masu. Ena mataka ni siga tale nikua Turaga, me ra lako vakadodonu na sala e vakarokorokotaki na yacamuni. O, me basika kina vei tu ira Turaga na vua ni Yalo Tabu, na keimami maliwa Turaga, na ulu ni veiliutaki kece. O, na veisaqata ni bula keimami sa, isoqosoqo lotu keimami sa cabora vei kemuni. Ena mataka ni siga tale nikua Turaga, vinaka vakalevu na veivakatorocaketaki vakayalo. O na restoration ko ni vakavuna na Kalou mai na ivakatekivu. Keimami sa nuidei kina na mataka nikua Turaga. Ko ni luvuca na vuravura. Ko ni qai kaciva lewe walu Turaga. Ko ni kaciva e dua me veiliutaki Turaga. Restore-taki kece kina Turaga na vanua oqo Turaga, na vuravura taucoko. Keimami sa vakabauta na Kalou na restoration, na scheme ya Turaga, na nomuni system na Kalou, rauti keimami vakavinaka. Ni qai biuta ki na mata ni yalodra na ulu ni veiliutaki vakavanua, vakamatanitu, vakalotu Turaga na mataka ni siga tale nikua. Me ra kakua ni guilecava ni kemuni ka dodonu, ka dodonu, ka kilikili, me vaka na dina ni nomuni vosa, kevaka na sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ira kena matai. Sega ni yadrava na koro ko Jiova, era na yadra wale na kena ivakatawa. O, vinaka vakalevu Turaga, ko ni kaya tiko, dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou, na vakatakila vei kemudou na ka lelevu dredre me kilai, dou sega tu ni kila. Na isoqosoqo lotu vaKarisito Turaga, nikua me lako yani, me duatani na kena ivalavala, me duatani na kena kaukauwa. Ni ko ni sa curu i loma na Turaga na Yalo Tabu, vakadeitaki na ulu ni veiliutaki, na ivavakoso Turaga, na talaidredre, me ra talairawarawa ki na nomuni vosa. Sa vakadewataki na veisaqata ni bula, na veikorokoro, na veikoro lelevu Turaga, na veitikotiko, na nomuni vosa Turaga. Sa vakadewataki na veigauna sa oti. Ni kauta tani na yalo vakavatu, na yalo ni talaidredre, na yalo ni sega ni dau via vakavulici na veika ko ni vinakata na Kalou. Ena keimami maliwa Turaga, ena duatani na mataka nikua, na nomuni Yalo Tabu na vu ni ka dina. O Turaga, E yawa na isulu keimami tokara, ko ni voleka vei keimami. Soqoni vata kina e tikina e soqoni kina e lewe rua se lewe tolu. Turaga, nikua me lako yani, qai vakatakila Turaga na nomuni kaukauwa. Me na kune kina na bula veisau, o na kawa ni tamata vou, e rerevaki kemuni, e vakarokorokotaki kemuni. Keimami gadreva na vanua oqo o Viti. Oqo na neimami gadreva vei kemuni. Mataka nikua Turaga, keimami sa vakadeitaka na isau ni masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Vei keda vaka tale yani vakarua, vei keda da qai login tiko mai, se da qai sarasara tiko mai na mataka nikua. Vei keda vaka tiko yani na Facebook se na Mai TV na mataka nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na dau login tiko mai, veisureti raraba tiko yani. Vakarau me dolavi qo, sa dolavi tiko qo na noda gauna ni text, text mai. Rawa ni o qiri tale tiko ga mai na cava ga o sotava, ko gadreva ena mataka ni siga tale nikua. Veivakadeitaki tale tiko yani na naba ni talevoni sa na tiko qori e ra, rawa ni da raica na landline numbers na mataka nikua, 3317199 se 3317198. Rawa ni da qiri mai na naba ni talevoni e rua ya. Rawa tale ni da qiri mai na Vodafone se Digicel na mataka nikua, na 9274877 se na Digicel, 7243909 na mataka nikua. Vei keda da vakarorogo tiko mai na mataka nikua, vei keda vaka tale ni vakarua, se i Viti, se mai valagi, da veivakananumi tiko ga ni noda Kalou oqo e sega ni dua na ka dredre vua. Vuqa na gauna da dabe tiko vakadede, tiko wavoketi keda na dredre, da sega ni vakabauta rawa na cakacaka mana ni Turaga. Na program oqo na Miracles to Happen, da sureti me da qiri mai kina, ka da sa rogoca tale ga vakawasoma na testimony se nodra tukuna yalo eso ka ra qiri mai. Sa yaco na bula veisau ki na nodra bula, vaqara cakacaka se tauvimate, veilesuvi tale na relationship. Ena mataka nikua, da sureti, veisureti raraba, veivakananumi tiko. Haleluya. Rawa ni ko vakananuma tale e dua ni ko dabe tiko na mataka nikua. Rawa ni ko vakananuma e dua me qiri mai, kakua ni tiko me kune na veisau, me kune na veisau, me dua na ka me cakava na mataka nikua. Sa tu vakarau na dauveiqaravi, me da na veimasulaki tiko ena mataka ni siga tale nikua. Vei kemudrau na italatala qase, tiko e rua na vica na text na mataka nikua vei keda. Kena imatai tiko ga, talatala qase, na bula ni Alifereti e tauvi katakata, totolo tiko na nona icegu. Kena ibalebale, something to do with the heart. Amen, e? Kena ibalebale bula ni Alifereti a tauvi katakata, qai totolo tiko na nona icegu. Kena ikarua ga na bula nei Petero. E vakila tiko o koya na ivesu ni kei na vosa minimini. Muri koya tiko na vosa ni cudru. Tou na sureta na bula na qo me mataka nikua qo me masulaki mada ga e rua na text sa tiko vei kedatou. Haleluya. Masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, keitou sega ni vakacauca na masu ki vei kemuni, keitou vakila na bula tiko ga ki vei kemuni na mataka nikua. Sa masulaka vei kemuni na bula i Alifereti na mataka nikua. Na cegu oca Turaga Kalou, na leqa ni nona uto na yakavi nikua, mataka nikua Turaga Kalou. Sa masu Turaga Kalou, vanua e davo tiko na mataka nikua, me yacovi koya na qaqa ni masu na mataka nikua Turaga Kalou. Ni vakabulai koya na mataka nikua, na yaca mana, yacamuni ga Jisu na mataka nikua. Kaya na nomuni vosa, ka kece keimami kerea na yacamuni, ni kitaka vaka kina na mataka nikua. Keitou kerekere na vakabauta Turaga Kalou, na mataka nikua, ni na bula Alifereti na mataka nikua, nona idavodavo ni tauvimate na mataka nikua. Haleluya, me sereki na mataka nikua Alifereti, ena yaca mana, yacamuni ga Jisu Karisito na mataka nikua. Haleluya, karua ni ulutaga na mataka nikua, sa masulaka na bula i Petero ki vei kemuni na mataka nikua. Na vesu e tauvi koya, na vosa minimini Turaga Kalou, na cava e tauvi koya na mataka nikua. Sa sereki na mataka nikua, yacamuni ga Jisu Karisito. Me vagalalataki na mataka nikua, na yacamuni ga Jisu Karisito. Me ubina mani tale na mataka nikua, yaca mana, yacamuni ga Jisu Karisito na mataka nikua. Haleluya, me vakila o Petero na mataka nikua, na masu drodro tale na mataka, na Mai TV na mataka nikua. Me bula na yaca mana, yacamuni ga Jisu Karisito na mataka nikua. Haleluya, me sereki, me vakabulai na mataka nikua, koya kei na nona matavuvale na mataka nikua. O, haleluya, sa masulaka, cabora kina nodrau bula na mataka nikua. Bula i Alifereti kei na bula i Petero na mataka nikua. Me rau bula ena yaca mana, yacamuni ga Jisu Karisito na mataka nikua. Qai vakalesuya tu kei na cecere, lai dokai na rokovi, vakavinavinaka na mataka nikua. Masu ni vakabauta, sega tale dua na yaca. Yacamuni ga Jisu Karisito, na neimami Turaga kei iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Tou na talatala qase, dua tale beka ga na text, e rua rau sa tiko qo. Noqu application na microfinance me baleta na noqu bisinisi. Kena imatai ga, e sega ni vakaraitaki tiko mai na yacana se nona itikotiko, nona kerekere ga. Praise the Lord. Kena ikarua ga, au tauvi leukemia tiko, au curu tiko qo na paying ward ena vuku ni tauvimate. Tou kerea me masulaki mada ga na rua ya na mataka nikua. Praise the Lord. Tamai keimami vakalomalagi, keimami cuva sobu tale vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Sega tale dua na vanua na Kalou keimami mai kauta kina na neimami leqa na Kalou, ia sa yaco na gauna me ra vakila na Kalou. Sa tavutu tao na bula Turaga, sa ra gole mai vei kemuni. Me vaka e kaya nomuni vosa Turaga, kemuni na lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara Turaga. Na siga levu vinaka ni siga. Turaga na application e tiko qo Turaga ena vuku ni bisinisi, ena microfinance Turaga. Tamaqu na matanikatuba e tasogo na Kalou, ia Turaga na nona vakabauta na siga nikua. Kemuni na takoso na Kalou, kemuni na dolava Turaga, me rawa ni vakila kina o koya Turaga ni bula e tiko ga vei kemuni kei na dina ni nomuni vosa ena siga levu vinaka ni siga. Vakila tale kina o koya ni dau donu na matanikatuba sa qai lako mai na Kalou. Ni sega tale ni dua ena dolava na matanikatuba, sa i kemuni ga na Kalou levu. Ena mataka, se cava na ka era tamata, se cava na ka e dusia na kabani na Kalou ena siga levu ena siga edaidai. Turaga, e vakabauta o koya Turaga, ni lako mai vei kemuni, kemuni na dolavi koya na matanikatuba ya. Ia keitou sa ciqoma na isau ni masu ena kaukaua ni yaca i Jisu ena siga levu ena siga edaidai. Turaga, au sega ni guilecava Turaga na ikarua ni bula na Kalou ena siga levu ena siga edaidai Turaga. Tauvi koya tiko na leukemia na Kalou ena siga levu nikua. Curu tiko na pain ward na Kalou, Tamaqu. Kemuni na takoso na Kalou, na dela ni davodavo ya na Kalou. Na dela ni tavata ya Turaga, na cava ga na ivesuvesuka tu na bula. Turaga, kemuni na takoso na Kalou, kemuni na vakayaco ka. Kemuni na veisereki Turaga, kemuni na vakabula na mate ya Turaga. Na leukemia sa cudruvi ena kaukaua ni yaca i Jisu, vagalalataka tani. Sega ni nomu tikina oqori, oqori na nona na Kalou levu. Ena siga levu, koya sa bula ena we ni kuitakuita na Kalou levu oqo ena siga levu ena siga edaidai Turaga. Tamaqu, kemuni na takoso na veivakabulai, na veisereki ena siga levu ena siga edaidai. Oh, we receive healing in the mighty name of Jesus. Ki na nona bula Turaga, koya e davo na Kalou, tauvi leukemia tiko ena siga levu vinaka ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na yau vinaka oqo. O, me rokovi, me laveti, vosa vinakataki toka na yacamuni. Ia na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula e dua bau ga. Emeni, emeni. Tomani tiko na veikidavaki na mataka nikua, sega ni guilecavi meda veikidavaki tiko na noda matanitu lomani, veikidavaki tiko yani na valenivolavola liu, na noda peresitedi, na noda matanitu lomani o Viti. Kei na nomuni matavuvale. Kidavaki tiko yani na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakakina na turaga na Prime Minister, kei na nomuni vuvale, kei na nomuni valenivolavola. Kidavaki tiko na mataka nikua na porokaramu na Miracles to Happen. Ena kena dau vakayacori tiko na veimataka kece mai na Moniti ki na Vakarauwai. Vakavinavinakataki tale ga na nodra bula kece na ministers e 12, ciwa na assistant ministers, kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca i Jisu Karisito. 21 permanent secretaries and also the ambassadors of Fiji to other countries, to other nations. Kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca i Jisu Karisito. Tomani tiko na noda veimasulaki, e rua tale ga na text sa tiko na mataka nikua. Da raica tiko na mataka nikua ni rua na text rua oqo, talatala qase, tauvi rau tiko na bo. Na bula nei Mika, tauvi koya tiko na bo na tabana, kei na bula nei Tevita, tauvi koya tale tiko ga na bo ena domona yasana imawi. Tou na masulaka na mataka nikua na bula e rua, na bula nei Mika vata kei Tevita. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami vakavinavinakataka na Kalou ni kemuni, na Kalou ni veikalou kece ga, na Tui ni tui. Ko ni takoso e bula na tauvimate kece ga era volekati kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu, na kaukauwa e tiko vei kemuni. Na mataka nikua Turaga, e vakadeitaki na nomuni vosa ni that Jesus is the same yesterday, today and forever. Kemuni ko ni sega ni sa veisau, na nomuni kaukauwa e tudei tu ga, e tautauvata na veigauna sa oti, ena gauna oqo kei na veigauna sa bera mai. Sa neimami nuinui bulabula Turaga na mataka nikua. Keimami masulaka kina Turaga na bula e rua, na bula nei Mika vata kei na bula nei Tevita. Na nomuni veibuli taumada na Kalou me keimami vinaka ga. Takoso na veika ni vuravura oqo, o Turaga, keimami sotava na dredre ni vuravura oqo, keimami sa nuinui tu na Kalou ni dua ga na yaca e vakamalumalumutaka na veigagadre cala kece ni vuravura oqo, na yacamuni Jisu. Keimami sa masu ka kaci ena yacamuni Jisu me vagalalataki na yalo ni bo na bula nei Mika, vata tale ga kina na bula nei Tevita na mataka nikua. Rau sa vagalalataki, vakasavasavataki na nodrau bula mai na buradeladra i cake ki na qeteqete ni yavadrau. Na sala ni dra, na masela, na ua, na nave, na ka e vakavuna tiko Turaga na bo na mataka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu me sa vakasavasavataki. O, vinaka vakalevu, keimami sa ciqoma na bulabula vinaka, keimami sa vakatusa na bulabula vinaka na mataka nikua. Veika keimami vauca e vuravura, e vauci mai lomalagi, na keimami vakatusa e vuravura oqo, o Turaga, sereki tale ga mai lomalagi ena mataka ni siga talei. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Masulaki tale ga na nodrau bula vakayalo na mataka nikua Turaga, na vanua era vakaitikotiko kina. O Turaga, vinaka vakalevu na duatani nikua me lako yani, me tukuni yalotaki tiko na nomuni kaukauwa Turaga, ni kena vakabauti tiko na nomuni mana, na nomuni cakacaka mana. Sa vakayaco ka na veigauna sa oti, na vakayaco ka tiko edaidai, ka na vakayaco ka tiko ga. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, veivagalalataki ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Talatala qase, e tiko tale ga qo na kerekere nei Ifereimi, vuce tiko na yavana. Ena kerea mo koya masulaki, vata tale ga kina na bula nei Tomasi, mo vo tale tiko ga na yavana, ia na yavana imawi. Praise the Lord, e? Tou masulaka mada ga na rua na kerekere na mataka nikua. Emeni. Me tou masu mada. Tata, ena kemuni sere na mataka nikua Turaga Jisu. Cabora ki vei kemuni na bula nei Ifereimi ki vei kemuni. Na mavoa tiko vua Turaga na mataka nikua. Sa levu ki vei kemuni na mataka nikua. Sega ni dua tale kena iwali keitou rai ki vei kemuni na mataka nikua. Ni kemuni na vu ni veika kece na mataka nikua. Vu ni bula, vu ni tucake tale mai na mate na mataka nikua. Sa levu na nona bula ki vei kemuni na mataka nikua. Nona bula, nona matavuvale na mataka nikua. Cava e tauvi koya tu na mataka nikua, me bula na yacamuni Jisu Karisito na mataka nikua. Ni vukea na nona bula na mataka nikua. Mavoa vakayalo, mavoa vakayalo na mataka nikua. Ni sereki koya na mataka nikua. Me na yaca mana, yacamuni ga Jisu na mataka nikua. Oh, hallelujah, sa cabora vei kemuni na mataka nikua. We receive healing in the name of Jesus this wonderful morning na mataka nikua. Sa cabora tale ga vei kemuni na bula i Tomasi ki vei kemuni na mataka nikua. Levu na nona bula ki vei kemuni na mataka nikua. Leqa Na cava e sotava tu na mataka nikua, sa levu ki vei kemuni. Haleluya. Sa cabora vei kemuni na mavoa tu na mataka nikua, na yavana mawiti mataka nikua. Haleluya. Na cava e tautuba tu na mavoa e tiko vua na mataka nikua. Kena levu Turaga, kena se na cava e tiko vua na mataka nikua. Sa kerea na yacamuni na Jisu Karisito na mataka nikua. Me yaco ni vua na mataka nikua. Na masu mai na mai TV na mataka nikua. Me bula. Me mavoa na mavoa ya na mataka nikua. Yacamuni ga Jisu Karisito. Sa masulaki na bula ki vei kemuni, na bula i Tomasi ki vei kemuni, na bula na matavuvale. Bless him and guide him, protect him in Jesus' name this wonderful morning. We receive healing in the name of Jesus this wonderful morning. Ka kece ga ke masu ni tale dua na yaca, yacamuni ga Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, Jisu Karisito. Haleluya. Haleluya. Talatala qase, na bula nei Maria. Ia, mavoa tiko na sagana imawi, kena ibalebale na yavana ki cake. Tauvi koya tale tiko ga na leukemia. Rua na ka e yaco ya, kerea tale tiko ga mai me masulaki na bula nei Maria. Kena ikarua ga, au na vakavakarau tiko na curu ki na tabana ni ovisa mai Tavua. Na gagadre koto ya na mataka nikua. Tou cabora mada ga na bula e rua na mataka ni siga nikua, na kena imatai tiko na bula nei Maria, mavoa tiko na sagana imawi, ka tauvi koya tale tiko ga na leukemia. Emeni. Haleluya. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu sara Turaga na mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na vakanananu kei na vakasama Turaga ena vuku ni bula nei Maria Turaga na siga levu ni siga. Turaga, e mavoa tiko na sagana imawi na Kalou. Lako vata tale tu ga Turaga na curumi koya tiko na leukemia Turaga na siga levu ni siga nikua. Ia keitou vakavinavinaka Turaga na dina ni nomuni vosa e kaya Turaga na siga levu ni siga nidai Turaga. Sega tale e dua na yaca e soli mai lomalagi e vuravura na Kalou me rawa kina na bula. Na yaca ga ni Gone Turaga o Jisu. Turaga, de dua sa kauta beka vale ni bula Turaga. Sa tukuni mai sa sega ni kena iwali na Kalou. Ia sa kauta mai o koya vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nidai Turaga. Tamaqu, kevaka sa rai ni bula na tauvimate na Kalou ena iVola Tabu Turaga, ia keitou vakabauta Turaga. Kevaka sa rai ni Tawase 2 na wase 13, rai ni vuki na wai mai waini. Ia keitou vakabauta Turaga na mate cava ena tauvi Maria tiko na Kalou. Na rua na mate sa kauta mai o koya vei kemuni Turaga, kemuni na takoso na Kalou. Na ligamuni na Kalou ena cakacaka yaco, na ligamuni ena cakacaka mana Turaga. Me na dua na gauna Turaga, me na tu cake tale kina o koya Turaga. Me na tusanaka o koya vei ira na nona itokani na Kalou. Ni sega tale dua na vanua e tu kina na bula. E tu ga vei kemuni Turaga na siga levu ni siga. Ia keitou sa ciqoma na bula ena kaukaua ni yaca i Jisu Turaga. Na sagana imawi Turaga kei na leukemia. Keitou sa cudruva Turaga ena kaukaua ni yacamuni Turaga. Vagalala tani, vagalala tani ena loma na nona bula nei Maria Turaga ena siga levu ni siga nidai Turaga. O Maria o koya na luve ni Kalou ena siga levu ni siga nidai. Levu na ka tiko e lomana, lailai na ka tiko e vuravura. O koya na uluna, koya sega ni buina ena siga levu. And you receive healing in the mighty name of Jesus. Ena siga levu ni siga nidai. Turaga, na bula nei Ana na Kalou, emeni. Vavarau tiko na Kalou ena vuku ni ovisa Turaga na siga levu ni siga nidai. Keitou sa cabora na nona bula vei kemuni Turaga. Sa vakanuinui mai o koya vei kemuni Turaga. Ia na dina nomuni vosa e kaya, kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga. Ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga. Me na yaco tale ga o koya na gauna Turaga, me na tu cake kina, me na tusanaka na Kalou vei ira na nona itokani na Kalou. A sega tale e dua e dolavi koya na matanikatuba ya. Sa i kemuni ga na Kalou levu, koya e nomuni na lewa na siga levu vinaka ni siga nidai Turaga. Keitou sa ciqoma Turaga na isau ni masu ena kaukaua mana ga ni yaca i Jisu ena siga levu nikua. Turaga, ni tu saqata na cakacaka ni butobuto, na meca, na tevoro, na vu ni ca, na yalo vakatatao, na yalo vakalatilati, na veiyalo cala na Kalou e saga me na vakataotaka Turaga na nodra icavuikalawa Turaga na lewe rua na gone yalewa oqo Turaga na siga levu ni siga nidai. Ia keitou sa ciqoma na isau ni masu, masu sega ni yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Bula ga nei Mere mai Nakasi. Dau vuki mosi tiko ga na uluna. Emeni. Na text sa tarava ya. Da vakavinavinakataka na mataka nikua ni kau tiko mai na veileqa oqo. Ka na Kalou gona da qarava tiko oqo sega ni vakaicavacava. Emeni. Sa veitarataravi mai, sega ga ni vakaicavacava na nona kaukauwa. Kena ikarua ga na bula ni Niumaia, dau talaidredre ka dau guguleca tale tiko ga. Rua na ka e tiko vua na bula oqo, bula ni Niumaia. Dau talaidredre, dau guguleca tale ga. Tou na cabora tiko na mataka nikua, ma taumada, tou bula, na bula ni Mere mai Nakasi na vuku ni vuki mosi tiko ga ni uluna. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami sa vakavinavinakataka na dina nomuni vosa, keimami tudei kina na mataka nikua, ni keimami vakabauti kemuni, e vakalomavinakataki kemuni. Keimami vakavinavinakataka tale ga na dina nomuni vosa, ni ka dredre vei keimami na tamata, rawarawa duadua vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni ko ni vakavuna na ka kece ga, ko ni cakava na ka kece ga. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na dina na nomuni vosa, ni nomuni nanuma baleti keimami, keimami vinaka ga. Sega ni keimami ca, kei na inuinui vinaka na veigauna se bera mai. So na ka ni vakalatilati keimami takosova na vuravura oqo. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni kemuni ko ni sega ni kila. Ko ni kila vinaka tu Turaga. Okay, you are omniscient, you are omnipresent, you are omnipotent. Kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Keimami lako curuma, keimami masulaka kina vei kemuni na veika e lako curuma tiko o Mere mai Nakasi, na mosi ni uluna Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veibuli taumada, me na vinaka ga. Na mataka nikua, veika beka e kania, na veika e gunuva, na veika e raica, na veika e rogoca, na veitavi e qaravi koya kina, veiqaravi kina o koya na Kalou. E vakavuna Turaga, me vakaoqo tu na bula. Ia sega ni nomuni inaki taumada na Turaga. Sa tu saqata na veiyalo ni tauvimate, na veika e vakavuna tiko na momosi ni ulu ya na mataka nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa tamusuka ena gauna sara ga oqo. Right here, right now. Ena vanua e tiko kina Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaravi kece beka sa vakayacori vua. O Turaga, qai basika koya kina mataka nikua Turaga. Me mai nuitaki kemuni ena qaqa ni masu sa cabori vei kemuni na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni spiritual release na mataka nikua, na health, good health, good healing in the name of Jesus. Ena mataka nikua, na nomuni veivakarautaki, veivakabulai vakalou, na bula nei Mere mai Nakasi ena mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni veisotavi na bula nei Niumaia. O Turaga, na spirit cala ni dau talaidredre. O, ena mataka nikua, lai vakavuna tale tiko ga na spirit ni veiguiguileca na mataka nikua Turaga. Vodoka tiko na bula oqo nei Niumaia na mataka nikua. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu sa vakaroti iko, sa vauci iko, me biuta na yago i Niumaia, na yago i Niumaia, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Lako tani, biuta na yago ya, na vale ni Kalou ya, tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Na mataka nikua, vinaka vakalevu Turaga, na nomuni Yalo Tabu sa veivakasavasavataki, veivagalalataki, vakaisosomitaki Turaga na vuku, na yalomatua, o na talairawarawa, na yalo ni vakasaqarai kemuni na mataka nikua Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na matavuvale e cavutu mai kina, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena duatani, na kena qaravi vakavinaka na lomamuni, na ka eratou rogoca, na veika eratou sarava na veisiga Turaga. Vinaka vakalevu na fellowship Turaga na mataka nikua me duatani, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, veivakarautaki na mataka nikua. Keitou sa masu ena vakabauta, sega sara ena yaca tani, na yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tou taura mada ga dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hallelujah. Rai sa biuti keda beka na wekada oqo na mataka nikua. Tou cabora tale mada ga Talatala Qase. Tiko tale ga oqo rua na kerekere na text. Kena imatai tiko ga na bula nei Iliesa. E vesuki voli na mosi ni daku. Kena me bale ni sa rai dua na gauna e sa vesuki voli kina o koya. Ka kena ikarua ga, na bula ni watiqu e tauvi mate ni suka. Sega ni tukuni na yacana se nona itikotiko, na marama oqo e tauvi mate ni suka. De dua sa tauvi mate ni suka vakabalavu se so na veiqaravi sa vakayacori oti vua, na vakabauta tiko me mai masulaki tale ga na mataka nikua. Rua ga na kerekere, bula nei Iliesa, vesuki voli na mosi ni daku, vata kei na marama oqo e tauvi mate ni suka tiko. Tou masulaka mada ga Talatala Qase. Masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, Turaga Jisu Karisito, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Sa cabora na bula i Iliesa ki vei kemuni, na mosi ni daku tiko vua Turaga Kalou, na mataka nikua, na yaca mana, na yacamuni ga Jisu Karisito, me sereki ki mataka nikua, me bula mataka nikua, na yacamuni ga Jisu mataka nikua. Lako tani mosi ni daku, sega ni tikina, ena bula i Iliesa mataka nikua, na yaca mana, yacamuni ga Jisu mataka nikua. Oh, hallelujah. Receive healing in the name of Jesus this wonderful morning, na bula i Iliesa mataka nikua. Sa cabora na bula, cabora na bula matavuvale vei kemuni, na batabata tu daku mataka nikua. Lako laivi mataka nikua, sega ni tikina, na bula i Iliesa mataka nikua. Yaca mana, yacamuni ga Jisu mataka nikua. Hallelujah. Sa cabora na bula vei kemuni, me bula na mataka nikua. Yaca mana, yacamuni ga Jisu mataka nikua. Cabora na bula i Nau ki vei kemuni na mataka nikua. Mate ni suka sa tiko vua na mataka nikua. Sa lako i valenibula Turaga mataka nikua. Sa sega ni dua na kena iwali mataka nikua. Ia sa lako mai ki vei kemuni mataka nikua. Kemuni na vu ni bula, vu ni tucake tale mai na mate mataka nikua. Sa cabora na bula i Nau ki vei kemuni mataka nikua. Turaga ni vakaoti na mate ni suka mataka nikua. Yaca mana, yacamuni ga Jisu Karisito mataka nikua. Ni vakabulai koya na mataka nikua. Hallelujah, yaca mana, yacamuni Jisu mataka nikua. Oh, hallelujah. We receive healing in the name of Jesus this wonderful morning. Bula i Nau na mataka nikua. Oh, Nau, na vanua davo tiko na mataka nikua. Tucake. Sega ni tucake mataka nikua. Ni sa bula na yacamuni, yaca mana, yaca i Jisu mataka nikua. Hallelujah. Sa cabora kina bula i Nau ki vei kemuni. We receive healing in the name of Jesus this wonderful morning. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu na bula i Iliesa mataka nikua. Bula i Nau mataka nikua. Ni sa vakabulai ira mataka nikua. Yaca mana, yacamuni Jisu mataka nikua. Qai vakalesuya tiko vei kina cecere, na lagi, dokai na rokovi, na vakavinavinaka ni tu mataka nikua. Masu ena vakabauta, sega tale dua na yaca. Yacamuni ga Jisu Karisito, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Hallelujah. Hallelujah. Vei keda sa da vakarorogo tiko mai, da sema tale tiko ga mai na mataka nikua, sa toso tiko na noda veimasulaki na mataka nikua. Qiri mai na naba ni talevoni, sa koto qori e ra, 3317199, se 3317198, da veisureti me da qiri mai kina. Rawa tale ga ni da qiri mai na talevoni veikauyaki. Sa tu vakarau o ira na dauniveiqaravi, na italatala qase me ra sema vata kei keda ena mataka ni siga tale nikua. Da taura mada ga dua na qiri, sa tiko na mataka nikua, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni vosa toka mai cake. Bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, au sara TV tiko qo, au sarava sara tiko na veimasulaki. Emeni. Au baci kerekere tu yani vei kemuni. Rawa ni masulaki tiko mai na bula ni tinaqu. Emeni. Io, o koya a sisi, a taubale rawa, qai sisi ga i loma ni neitou valenisili. Sa mai dabe tiko kina vadua. Emeni. Io, dua tale na bula nei Mai Nau, mai, ni vosa ga mai. A tauvimate levu tu gauna e bula kina, sa malumalumu tu ga na yavana. Emeni. Emeni. Koya beka ga ya? Ia. Emeni. Tou na masulaka vata, ni vakabauta Nau na mataka nikua, tou na masulaka vata na vakabauta. Baleta ni sega ni kaya na iVola Tabu ni sega sara ni dua na ka dredre vua na noda Kalou oqo. Aleluya. Ka ga e vinakata o koya na vakabauta. Mataka nikua me na veivakarautaki na Kalou na bula ni nomu nana vata kei na nomuni cauravou ko ni kerea tiko mai me masulaki na mataka nikua. Dabe na vakabauta Nau. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua, sa cabori kina vei kemuni na bula ni Nau ya, sisi valenisili. Mai vakavuna tiko na nona dabe me yaco mai oqo. Masulaki tale ga na bula ni cauravou ya. O Turaga, sa bula mai na tauvimate se malumalumu voli na yagona Turaga. Na mataka nikua Turaga, kemuni na Kalou ni veikalou kece ga, na vuniwai ni veivuniwai kece ga, na Turaga ni veituraga kece ga. Sega li ni dua na ka e dredre vei kemuni. O Turaga, vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua na nomuni veisotavi. We declare and decree healing to both persons this morning, oh Father. Vinaka vakalevu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na bulabula vinaka, na kaukauwa vakayago. O na nave, na masela, na dra, o na ka e vakavuna tiko na leqa, malumalumu tiko kina na veitosoyaki, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa vakasavasavataki na mataka nikua Turaga. Bula savasava vakayago. Bula savasava vakayago. O Turaga na mataka nikua, taucoko ni bula ni matavuvale na mataka nikua. O Turaga, me kune kea na nomuni kaukauwa, na nomuni spiritual release Turaga na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. O keimami sa ciqoma na isau ni masu, na nomuni veivakaukauwataki vou na mataka nikua, vakayago, vakayalo. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Talatala qase, tou sa na toro tale mada ga ni rua na text e tiko. Tauvi mild stroke tiko kei na asthma. Matai ni kerekere vei kedatou na mataka nikua, e. Kena ikarua ga, Filimone e wawa macala tiko ni nona interview baleta nona cakacaka. Emeni. Kena imatai na mild stroke na mataka nikua. Praise the Lord, e. Vaka tale ga kina kei na asthma. Kena ikarua ga na bula ni Filimone ni waraka tiko na nona interview. Kerea me tou masulaka mada ga na. Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou levu, na Kalou qaqa. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaqa ni masu kece sa cabo Turaga. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga, e vica tale na Kalou, e rua tale na Kalou e tiko qo na Kalou. Ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga, sa tekivu mera vakila na Kalou ni bula e sega ni tu e vuravura, na bula e tu ga vei kemuni kei na dina ni nomuni vosa. Ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga, e dua na bula qo na Kalou e tauvi mild stroke, asthma tale tu ga Turaga, ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga. Tamaqu, kemuni ga o ni kila na draki ni bula e lako curumi, kemuni ga o ni kila na tavutu kei na tao na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nidai. Ia na bula oqo na Kalou sa tekivu me lako mai vei kemuni, me vakasaqara mai na Kalou ni bula e tu ga vei kemuni. E kaya na dina ni nomuni vosa, o kemuni na Kalou e lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara Turaga. Na bula ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga, na stroke Turaga, na ciciko, na sui, na lewe, na nave, na dra Turaga. Se cava na ka e vesuki tu kina na bula, kemuni ga o ni kila Turaga. O na mate beka vakavanua Turaga, na vosa muri beka, na vosa minimini, so beka na mate ni moto kei na vatu na Kalou, vaqito e mele. Ia keitou sa masu na Kalou Turaga, ni qai tavuraka Turaga, ni qai vakamalumalumutaka ena kaukauwa mana ga ni yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka Turaga, keitou sa sereka na bula, nona bula Turaga, ko e vaqara bula tiko ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga. Na asthma tale ga Turaga, na nona icegu na Kalou e leka tiko Turaga. Tamaqu, ni qai tara Turaga na uto Turaga, na pamu na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga. Tamaqu, ni qai vakalesuya tale Turaga na kena itutu makawa Turaga. Baleta ni o kemuni na Kalou ni buli keimami, keimami ucui kemuni, ka itauvata kei kemuni Turaga. O kemuni ni buli keimami, keimami vinaka Turaga ka sega ni ca. Ena siga levu vinaka ni siga nidai, keimami sa cabora na bula oqo vei kemuni ena yau vinaka oqo Turaga. Keitou sa ciqoma na nomuni veivakarautaki Turaga, na nomuni cakacaka mana. Ena dua na gauna Turaga ena tucake tale na Kalou na bula oqo Turaga, me na tukuni yalotaka ni o kemuni o ni veivakabulai. Ena siga levu vinaka ni siga nidai Turaga. Sega ni guilecava Turaga na bula i Filomena. Emeni. Waraka tiko na macala ni nona cakacaka Turaga ena siga levu ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula vei kemuni Turaga Tamaqu. Se mani vakacava na kena balavu, se mani vakacava na kena dede Turaga. Ni qai vukea tiko ga na nona bula na nomuni gone yalewa Turaga. Me na vakabauti kemuni tiko ga ni o kemuni na dolava na matanikatuba ya. Ena siga levu ni siga, vata kei kemuni dina ni vosa. Kevaka sa sega na vakabauta Turaga, sa dredre sara me kemuni vinakati. Turaga, ko e tarovi kemuni me vakabauta ni o kemuni ni bula. Baleta kemuni na saumi ira era vakasaqarai kemuni. Ena siga, ia e dua na ka na Kalou me na cakava Filomena. Turaga, na gauna oqo ko me na vakasaqarai kemuni tiko, baleta kaya na dina ni vosa, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena qai soli na ka kece ga oqo me kena ikuri. Ena siga levu ni siga, ia keitou sa ciqoma Turaga na isau ni nona cakacaka ena kaukauwa mana ga ni yaca i Jisu ena siga levu nikua. Me rawa ni kila tiko kina o Filomena Turaga ni bula tiko e dua na Kalou e nomuni na lewa. Ena siga levu ni siga nidai, tu saqata Turaga na vosa muri, tu saqata na vosa minimini, na ka me vakataotaka tu Turaga na vuku ni nona cakacaka ena siga levu nikua. Ia keitou sa ciqoma Turaga na isau ni masu. Sa qai masu sega na yaca tani, vakavinavinakataki tu ga kina na yacamuni, rokovi na yacamuni. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ko Joji, vuci tiko na nona iyaya vakatagane, a sa vakalesui mai valenibula. Praise the Lord, e? Kena ikarua ga, Sailosi e vaqaqara cakacaka tiko kei na nona bula vakayalo. E rua na kerekere a tiko vei kedatou na mataka nikua, me datou cabora tiko mada ga. Aleluya, na bula nei Sailosi taumada. Na bula nei Joji ka kei tarava tiko na bula nei Sailosi. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Kemuni na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Kemuni ya Turaga. Kemuni na rarama kei vuravura. Kemuni na masima kei vuravura. Kemuni na vai ni dina. Kemuni na ivakatawa vinaka. O, vinaka vakalevu Turaga, sa masulaki na bula nei Joji. Vakasukai mai valenibula na vu ni leqa tiko vua Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sa yaco mai vei kemuni. Neimami vakabauti kemuni, na nona vakabauti kemuni, nona matavuvale, keimami sa kauta mai ka laveta cake vei kemuni na leqa oqo ni keimami vakabauta na Kalou. Me vaka sara ga na marama turuvi dra balavu yabaki 12. Sa cabori vei kemuni, sa mudu na idavidavi ni dra. Mataka nikua Turaga, sa cabori vei kemuni na mate vuci ya Turaga, sa mudu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai, na nomuni veisotavi Turaga. Me na yaco na bula nei Joji me muri kemuni ena gauna oqo kei na yacova na gauna ko ni kacivi koya na Turaga. Ena ivakatakilakila tu ni bula ena veivanua eso e lako kina, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na bula nei Sailosi, vakasaqaqara cakacaka. O Turaga, kemuni na katuba kei vuravura, na katuba, kemuni na rarama kei vuravura. O Turaga, ni dua e muri kemuni ena lako ena rarama, na butobuto ena takali. Vinaka vakalevu Turaga na veidredre e lako curuma, sa vakasavasavataki, vakararamataki na mataka nikua Turaga. Ni sa veisotavi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na cakacaka, application, ni qai bless-taka na Kalou na channel me na muria. O Turaga, veivanua eso sa butuka. O Turaga, ko ni sa butuka na Kalou na mataka nikua. Vakataudeitaki kina na nona kerekere na mataka ni siga tale nikua. Nona matavuvale tale ga sa kune na cakacaka me muri kemuni ka tawamudu Turaga na mataka ni siga tale nikua. Vakatakilakila bula Turaga na veivanua e lako kina. Ni tamata sa vakabulai vakayago vakayalo, ni sa veisotavi na Kalou. Me vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Na bula nei Iosefo Talaqase. E nanumi tiko na nona cakacaka kei na nona sasaga vakavuvale. Kena ikarua, nona vuli na luvequ kei na noqu vaqaqara cakacaka. Praise the Lord, e? Vakaruataki tale na mataka nikua na bula ga nei Iosefo, nona vaqaqara cakacaka, na sasaga na nona matavuvale. Tiko na sasaga ni matavuvale, vata ga kina na kerekere tarava, nona vuli na luvequ kei na nona vaqaqara cakacaka. Haleluya. Masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na rogo masu saka tiko na mataka nikua. Keitou vakila na mataka nikua ni rogo masu saka tiko, ni veisotavi saka tiko ena mataka nikua, Turaga Jisu Karisito. Sa cabora tale dua na keirau na kerekere oqo ki vei kemuni, na bula nei Iosefa ki vei kemuni. Turaga, sa cabora na bula ki vei kemuni. Sega tale dua na vanua e rai kina, Turaga Kalou, na vanua na application sa biuti kina na vanua, na noda vaqara cakacaka na mataka nikua, Turaga Kalou. Turaga Kalou, ni muria na application kece na mataka nikua. Ni lumuta, ni bauta na mataka nikua, Turaga Kalou. Ni cakacaka mana kina na mataka nikua, Turaga Kalou. Ni tadolava na veikatuba e tasogo na mataka nikua. Haleluya, na mataka nikua sa cabora kina na bula ki vei kemuni. Na vaqara cakacaka na matavuvale na mataka nikua. Ni qaqo na matavuvale, na mera kania na veisiga dua, Turaga Kalou. Sau ni bili, sau ni rede na mataka nikua. Turaga na Kalou, era rai mai ki vei kemuni, Turaga Kalou. Kemuni na nodratou nuinui na mataka nikua. Ni veisotavi ratou mada na matavuvale na mataka nikua. Ni veiceguvi, Turaga, na mataka nikua. Solia vei ratou na vakacegu, sega ni solia ravuravu na mataka nikua. Ko ni solia taudua na mataka nikua. Keirau ni kerekere na mataka nikua. Vaqara cakacaka tale ga, haleluya, na mataka nikua. Vaka kina na ka ni vuli na luvena na mataka nikua. Sa levu a cabora ki vei kemuni na mataka nikua. Turaga na Kalou, sega ni dua na rai kina na mataka nikua. Rai ki vei kemuni na mataka nikua. Haleluya, na mataka nikua. Sa levu ki vei kemuni na kerekere ki vei kemuni. Ka ni vuli na luvena na mataka nikua. Turaga, ni vakasoli na luvena na vuku, na vakasama, kei na yalomatua dina mai vei kemuni na mataka nikua. Haleluya, me kune vuku, kune blessing na mataka nikua, na luvena na mataka nikua. Ni vakararavi ki vei kemuni na mataka nikua. Na vaqara cakacaka na mataka nikua sa levu ki vei kemuni na mataka nikua. Ni ceguva, ni bauta, ni bless na mataka nikua, Turaga Jisu. Haleluya. We receive na mataka nikua. We receive na mataka nikua, na cakacaka na mataka nikua. We receive healing, Turaga, na mataka nikua. We receive in Jesus' name na mataka nikua. Na vuku, na vakasama, kei na yalomatua ki vua na luvena na mataka nikua. Haleluya, me qai vakalesui ga vei kemuni na cecere, na dokai, na rokovi, nomuni na mataka nikua. Masu ena vakabauta, sega tale dua na yaca. Yacamuni ya Jisu Karisito, neitou Turaga, neitou Vakabula dina duadua ga. Emeni. Haleluya, emeni, emeni. Haleluya. Bula nei Mikaele, talatala qase. E sega ni lako rawa tiko vakavinaka. Vaka e tauvi koya tale tiko ga na malumalumu. Kena ikarua ga, noqu bula ni veisiko ki valenibula, me nanumi tiko vua na Kalou. Dau ni veisiko. Praise the Lord, e? Dau veisiko ki valenibula, me tu qai cabora tale tiko ga na nona veilakoyaki ki na veisiko sa kacivi koya kina na Turaga. Haleluya. Tou masulaka mada ga na kena imatai na mataka nikua, na bula nei Mikaele. Emeni. Me lako rawa vakavinaka, ka tauvi koya tale tiko ga na malumalumu. Emeni. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu sara Turaga na siga levu nikua. Turaga, e rua tale na bula oqo na Kalou na siga levu na siga edai. Keitou sa laveta cake ga yani vei kemuni Turaga. Dina nomuni vosa e kaya Turaga me keimami qai lako tale vei ni sa tu ga vei kemuni na bula ena siga levu na siga edai Turaga. Tamaqu, sa cabora na bula nei Mikaele na siga levu na siga edai Turaga. Tamaqu, na malumalumu ni bula kei na sega ni lako rawa vinaka tiko Turaga na siga levu na siga edai. Turaga, au sa masulaka na nona bula Turaga, tekivu mai dronuuluni cake, yaco i qeteqete ni yavana i ra Tamaqu. Tamaqu, na viciko, na lewe, na nave, na dra Turaga, na sui Turaga, na ua Turaga na siga levu na siga edai Turaga. Tamaqu, kemuni na Kalou ni a veibuli na Kalou ena imatai ni gauna Turaga. Turaga, kemuni na qai kaya Turaga, tou ia tubulewa na tamata me ucui kemuni ka tovata kei kemuni. Ia Turaga, sa mai tavutu tao na bula Turaga. Sa mai yaco na tauvimate Turaga, ia na bula oqo na Kalou. Ke sega tale dua na vanua keitou sa laiva kina, keitou sa laiva ga vei kemuni Turaga. Ena siga levu na siga edai Turaga, kemuni na veisotavi, kemuni na veivakarautaki Turaga, kemuni na veivakabulai, kemuni na veisereki Turaga Tamaqu ena siga levu nikua. Me rawa ni vakila kina o Mikaele Turaga ni bula e tu ga vei kemuni. Kei na dina nomuni vosa ena siga levu vinaka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni matavuvale ena siga levu nikua Turaga. Ke dua na vanua me ratou na rai kina, me ratou na raici kemuni ga, baleta kaya na dina nomuni vosa, dou vakaraici Jisu matua, baleta o Jisu ga na sauma ni neimami vakabauti kemuni Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga edai Turaga. Nuiqawaqawa beka Turaga. Lomalomarua beka Turaga. Emeni. Na siga levu vinaka ni siga edai Turaga. Lomaocaoca beka Turaga ena vuku ni mate sa mai tova. Ia au vakavinavinaka vei kemuni Turaga ni sa lako mai vei kemuni na mate oqo Turaga. Mo ni na qai takoso na Kalou, ni na qai veisereki, ni veibulai. Me na yaco na vakacegu, baleta na vakacegu ko ni solia Turaga e osivita na veika kece ga e sega e kilai rawa ena dela ni vuravura oqo Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga edai Turaga, keitou sa ciqoma na bula ena vuku ni bula nei Mikaele Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, emeni, na karua ni vakanananu na Kalou na siga levu na siga edai. Au sa cabora vei kemuni Turaga Tamaqu. Ni qai takoso Turaga, ni qai veisotavi Turaga, ni qai veivakarautaki ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Me yaco na sereki, me yaco na bula ena loma ni matavuvale Turaga na siga levu vinaka ni siga edai Turaga. Ia me rokovi na yacamuni, me laveti tu ga na yacamuni ena siga levu vinaka ni siga edai Turaga. Keitou sa qai masu, sega na yaca tani. Yaca ga ni vei ko Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula e dua bau ga. Emeni. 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 Haleluya. Noqu bula ni veisiko e valenibula, tou sa masulaka oti ya. Kena ikarua ga, kena ikatolu, bula ni Enrico. E tiko veibutakoci tiko vata kei na watina, sa kune tiko na gone. Emeni. Tou na masulaka na mataka nikua ya, kena ikarua ga na bula nei Josefa, nona kisi ni veilewai. Praise the Lord, e? Na mataka ni siga tale nikua, tou cabora mada ga na kena imatai na bula ni Enrico, vata ga kei na bula ni Josefa. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni loloma veivakataudeitaki tiko, sega ni se veisau, nomuni kaukauwa sega ni se veisau. Veidredre ni vuravura oqo ko ni sa kaya oti, ko ni vakadewataka tiko, ko ni kaya tiko na Joni 16:33, na vuravura oqo keimami na sotava kina na dredre. Ia me keimami vakacegu ni o kemuni ni sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Turaga, keimami sa dau vauca na yalo cala kece ni tauvimate, na yalo ni veivakacalai, na yalo ni butobuto. Ena mataka nikua tale ga Turaga, keimami vauca tiko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami vakatusa na kaukauwa na yacamuni Jisu. Ni na vagalalataki kece kina Turaga na veidredre kece. Keimami masulaka tiko na mataka nikua. Keimami sa ciqoma na kena isau. Keimami sa vakabauta, keimami ciqoma na kena isau na mataka ni siga tale nikua. Na bula ni Enrico na mataka nikua Turaga. Tiko vakaveibutakoci tiko. Rau sa bera ni vakalotutaki, rau sa bera ni rau vakamautaki. E tu na nomuni ituvatuva na Kalou baleti keimami Turaga, me keimami cakava oqo me vaka na ivakaro ko ni sa biuta tu na Kalou. Sega ni vakaya na veigauna kece Turaga. Ko ni raica na Kalou. Keimami vakabauta Turaga ni keimami kauta mai vei kemuni na bula ni Enrico. Ko ni na vakayaco ka na mataka ni siga tale nikua Turaga. Ni na veivosoti Turaga na bula malumalumu. O ivalavala ca keimami sotava na Kalou. Keimami sa vakatutusa kina na mataka nikua na bula ni Enrico. O na mataka nikua Turaga. Ni na vakataudeitaka na mata ni yalona Turaga na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Kemuni ga na nomuni kaukauwa ko ni kauta tani, e sega ni dua na veisau. Ke ko ni tiko na nomuni kaukauwa Turaga, na nomuni Yalo Tabu na Kalou, keimami vakabauta ena mataka nikua Turaga, na vakayaco ka, na kauta mai na veisau na mata ni bula ni Enrico Turaga. Me tu cake na turaga oqo me cakava na veika e vaka na lomamuni. Ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu, keimami sa vakabauta ka vakatusa kina na mataka nikua ni na yaco na veisau na bula ni Enrico. Me na tu cake o koya me cakava ga na ka e dodonu me cakava. Ni ko ni sa veiliutaki, veivakaukauwataki ena mataka nikua. Tou sa tusaqata na yalo ni butobuto, na yalo vakatani, na yalo ni tevoro Turaga, na yalo ni veivesuki. O na vosa muri, na vosa minimini. O me sereki na bula ni Enrico na mataka nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa. Sa vakayaco ka me na kune na veika e dodonu me kune, me rokovi kina na yacamuni. Na yalo ni duavata, yalo ni cakacaka vata, sa vakatusa me yaco kina na lomamuni savasava. Me na bula ni matavuvale sa mai kune kina e dua na gone ena mataka ni siga tale nikua. Turaga, na bula ni Josefa Turaga, e wawa veilewai tiko. Na veika ni vuravura oqo vesuki kina koya. Na cala i vuravura oqo Turaga sa vakawasoma beka. Sega ni tiko vua na kaukauwa Turaga me sereki kina na nona bula. Vakavuna na nona veilewai na mataka nikua Turaga. Se kei matai beka ni gauna Turaga. Kemuni ko ni kila duadua na Kalou. Vinaka vakalevu na veigaunisala duidui o ni vakatakilaki na Kalou na bula nei Josefa, ni kemuni ko ni bula tiko. Ni saqata na bula oqo Turaga me lai tavutu tao, me raici kemuni kina o koya, nona bula kei na nona matavuvale, nona veiwekani, nona cakacaka, nona bula Turaga. Me vakataudeitaki na mataka nikua, neimami vinaka e vu duadua mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu na mataka nikua, na veilewai, na tiki ni siga beka Turaga me na vakayacori kina, na kena vakarautaki na Kalou, o vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa kece ga. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakayaco ka na mataka ni siga nikua. Sereki na nona bula, vakataudeitaki na mata ni yalona Turaga na mataka nikua. Ni na vakayaco ka na Kalou ni vakabauti kemuni tiko ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veisereki, veivakataudeitaki ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Aleluya. Kena iotioti tiko beka ga na mataka nikua me vaka ni sa mai toboki keda kece tiko na gauna. Bula nei Toni. Talatala qase. E tauvi koya tiko na, e mosi tiko na ketena, dakuna kei na yavana e vuce tale tu ga. Emeni. Kena ikarua ga, bula nei Ana, nona vakavakarau tiko nona cakacaka vakaovisa. Emeni. Bula ni vakavakarau ena cakacaka vakaovisa. Kena ikarua tale ga, kena imatai tiko na bula nei Toni. Mosi tiko na ketena, dakuna kei na yavana e vuce tiko. Tou cabora tu mada ga. Cabora na bula nei Toni ki vei kemuni na yakavi nikua, siga levu nikua Turaga na Kalou. Mo, haleluya. Na mate tauvi koya tu na yakavi nikua. Na ketena Turaga na Kalou, vuce tu na yavana Turaga na Kalou. Dakuna e mosi tu na mataka nikua, na mataka nikua Turaga na Kalou. Na yacamuni Jisu Karisito na mataka nikua. Ni sereki koya na mataka nikua. Me bula Toni na yacamuni ga Jisu Karisito na mataka nikua. Ni vukei koya, ni tasala vata kei koya Turaga na Kalou. Vakabulai koya vakayago, vakayalo na mataka nikua. Me tu cake o Toni na mataka nikua. Na yacamuni ga Jisu Karisito na mataka nikua. O, haleluya. Sa cabora tale vei kemuni na bula nei Ana kei vei kemuni na mataka nikua. Na vakavakarau tu na tarovisa na mataka nikua. Ni vukei koya na mataka nikua. Kauta laivi na rere, kauta laivi na taga na mataka nikua. Me lako Ana na mataka nikua, nomuni koya qaqa ga vakalou na mataka nikua. Yacamuni Jisu Karisito na mataka nikua. Ni vukei koya, sala vata kei koya Turaga na Kalou. Solia vua na vuku, na vakasama, kila ka na yalomatua dina mai vei kemuni na mataka nikua. Me lako Ana na nomuni kaukauwa, nomuni qaqa na mataka nikua. Masu ni vakabauta, sega tale dua na yaca. Yacamuni ga Jisu Karisito, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Time has caught up with us once again, and we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and your trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured those will be prayed over. And with your trust and faith in Jesus, receive your healings, receive your miracles in His name. To our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and to serve the Lord with all your heart. We also ask you to come away from your past. We must once again thank the management of MyTV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hardworking team here at MyTV studio in Suva. Until we meet again at the same place, same time tomorrow, from 11 to 12 midday, from your prayer team here at MyTV studio, we wish you a blessed day in Jesus' name. Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.